Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri renungan surah Korintus yang pertama. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai Anda. Kita lihat 1 Korintus bab 11 ayat 8 sampai 12 dengan tajuk ini. Adakah lelaki lebih superior daripada perempuan? Mari kita baca dari ayat 8. Sebab laki-laki tidak berasal dari perempuan, tetapi perempuan berasal dari laki-laki. Dan laki-laki tidak diciptakan kerana perempuan, tetapi perempuan diciptakan kerana laki-laki. Sebab itu, perempuan harus memakai tanda wibawa di kepalanya oleh kerana para malaikat. Namun demikian, dalam Tuhan tidak ada perempuan tanpa laki-laki dan tidak ada laki-laki tanpa perempuan. Sebab sama seperti perempuan berasal dari laki-laki, demikian pula laki-laki dilahirkan oleh perempuan dan segala sesuatu berasal dari Allah. Demikianlah firman Tuhan. Dalam petikan sebelum ini, Paulus memberikan satu prinsip yang penting tentang ketertiban dan peraturan dalam ibadah jemaat. Lihat gambar raja ini. Tuhan telah menetapkan suatu susunan otoriti yang harus dihormati. Nah, inilah prinsip yang utama. Tuhan menetapkan susunan otoriti ini supaya kita dapat hidup dalam ketaatan dan hubungan yang teratur di bawah Tuhan. Dan yang pentingnya, supaya ibadah kita mencerminkan kemuliaan Tuhan, bukan kemuliaan manusia. Dasar kepada prinsip ini adalah melihat kepada ciptaan manusia dari kejadian. Inilah petikan edisi ini, yaitu ayat 8 sampai 12. Lihat ayat 8 dan 9. Sebab laki-laki tidak berasal dari perempuan, tetapi perempuan berasal dari laki-laki. Dan laki-laki tidak diciptakan kerana perempuan, tetapi perempuan diciptakan kerana laki-laki. Lelaki mendahului perempuan kerana lelaki yang pertama dicipta dan kemudiannya perempuan. Perempuan datang dari lelaki. Oleh itu, lelaki adalah kepala, mengepalai perempuan dalam keluarga dan gereja. Paulus mengatakan dalam ayat 10, sebab itu perempuan harus memakai tanda wibawa di kepalanya oleh kerana para malaikat. Inilah kedudukan perempuan dan ia tidak akan berubah, ya. Perempuan akan sentiasa ada tanda wibawa di kepalanya. Akan sentiasa ada lambang kuasa di atas kepalanya. Ya, perempuan akan tunduk kepada lelaki. Dengan itulah akan dapat mengekalkan keteraturan dan keharmonian dalam institusi keluarga dan gereja. Okey, frasa ini sekarang ya, oleh kerana para malaikat. Nah, frasa ini mungkin menandakan bahawa para malaikat juga hadir bersama dalam ibadah. Dan kerana itu, para malaikat adalah saksi kepada keteraturan dan tata tertib dalam gereja. Para malaikat sedang memperhatikan segala yang terjadi dalam gereja. Oleh itu, jagalah kesaksian dan keteraturan dalam gereja. Kerana para syurgawi juga sedang perhatikan kita. Ayat 11 dan 12 sekarang. Namun demikian, dalam Tuhan tidak ada perempuan tanpa laki-laki dan tidak ada laki-laki tanpa perempuan. Sebab sama seperti perempuan berasal dari laki-laki, demikian pula laki-laki dilahirkan oleh perempuan dan segala sesuatu berasal dari Allah. Walaupun lelaki adalah kepala dan perempuan harus tunduk kepada lelaki, kedua-duanya hidup saling bergantung dan saling melengkapi
satu sama lain. Ya, memerlukan satu sama lain. Kaum perempuan tidak boleh wujud kalau tiada lelaki. Tetapi kaum lelaki juga tidak boleh wujud kalau tiada perempuan. Karena lelaki harus dilahirkan dari rahim setiap perempuan. Maka kaum perempuan dan lelaki memerlukan satu sama lain dan saling memperlengkapi. Ada keteraturan, tetapi ada juga kebergantungan kepada satu sama lain. Yang pentingnya, ayat 12 menekankan ini ya, kedua-dua pun berasal dari Allah. Amin. Sumber kita adalah Allah. Dan kedua-dua kaum lelaki dan perempuan juga harus tunduk kepada Allah. Dalam hal ini, tidak ada bezanya antara lelaki dan perempuan. Kedua-dua lelaki dan perempuan juga harus menerima keselamatan. Dan kedua-duanya adalah anak-anak Allah, pewaris kerajaan Allah, pewaris bersama Kristus. Nilai dan identiti kita adalah dari Allah. Ya, tiada beza antara kaum lelaki dan perempuan. Kita sama-sama menyembah Allah dan tunduk kepada Allah. Maka kedua-dua kaum tidak perlu melihat siapa yang lebih superior atau lebih unggul, sebab masing-masing ada peranan dan tanggung jawab yang harus dilaksanakan. Amin. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai Anda. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, Allah Bapa yang kami sembah, kami puji dan hormat di atas segala-galanya. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Ya Bapa, segala sesuatu berasal dari Allah. Hidup kami berasal dari Allah. Segala yang kami miliki berasal dari Allah. Adalah ciptaan Allah. Allah yang mencipta kami, membentuk nilai kami dan identiti kami. Karena itu hidup kami ada tujuan yang ilahi. Tolong kami Bapa untuk dapat hidup memenuhi tujuan ilahi-Mu, selaras dengan kehendak-Mu, reka bentuk-Mu dan rancangan ciptaan-Mu. Itulah yang terbaik dan yang berkenan kepada Bapa. Tolong kami juga untuk hidup dengan lebih bertanggung jawab kepada satu sama lain di dalam pelayanan dan pekerjaan atau apa saja yang kami lakukan, supaya kami dapat melaksanakan peranan kami dengan baik untuk memuliakan Yesus Tuhan kami. Haleluya. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.